Уҡытыусы һөнәре донъялағы иң изге, иң мәрхәмәтле һөнәрҙәрҙең береһе. Уҡытыусы ҡулында кеше киләсәге, яҙмышы. Беҙҙең тапшырыуыбыҙҙың геройы бар ғүмерен балаларға белем биреүгә бағышлаған уҡытыусы Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы Рәжәпова. Уның һөнәр һайлауына ла ҡасандыр мәктәптә уҡыған осорҙа педагогтары ыңғай тәьҫир итә. Урта белем алғас, Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы уҡытыусы булырға хәл итә. Башланғыс белемде ошо Түбәнге Мытал ауылында алдым. Анда башланғыс мәктәп 4 кенә класс ине. Тәүге уҡытыусым Нәйлә апа булды инде. Туйгилдина Нәйлә. Әлеге көндә ул мәрхүмә, бик оҫта, шундай тырыш уҡытыусы ине. Бала саҡта белмәйһең бит инде. Әле мына әле үҙем уҡытыусы булғас, әҙерәк теге тормош нигеҙе лә бар бит инде, тәжрибәһе лә бар. Шунан ошо күҙлектән сығып әйтәм инде. Бик аҡыллы, шундай тәжрибәле, һабыр уҡытыусы булған икән тип. Шул беҙ бер ғаиләлә 7 бала үҫтек, 7 бала, 2 ҡыҙыҡай, 5 малай. Шул ата-әсәйем гел эшләнеләр, беҙҙе бер ваҡытта ла аҡыл өйрәтеп ултырманылар, уларҙың ваҡыттары ла булманы. Гел эш менән булдылар. Ә бөгөнгө көндә лә шул ата-әсәйем гел эш менән булғас, мин дә гел эш менән. Яңғыҙ теге 3 бала үҫтергәс, 3 ҡыҙыҡайҙа бер ваҡытта ла әрләмәйем, шулай тығып килмәйем. Минән миҫал алһындар тим дә, башымды баҫып эшләп тик йөрөйөм. Ул ваҡытта беҙҙең ауылда бәләкәй генә ауыл булды бит инде. 20 генә өй. Шан уҡытыусы Нәйлә апа бит инде, Нурия апа булдылар. Аларҙы халыҡ шул хәтлем хөрмәт итә торғайны. Шаның әтейем дә әйтә торғайны инде, мына һеҙҙең уҡытыусығыҙ уҡыған, бик аҡыллы тип. Аҡыллы итеп хәбәрләр һөйләй бит инде, дәрес алып бара. Шул уҡытыусыға ҡарап, мин дә шул уҡытыусы ни, шул уҡытыусы булырға ҡарар иткәнмендер тим. Ул ғына ла түгелдер инде, мына минең әсәй мәктәп ҡараны, ғүмер буйына ошо ауылда мәктәп ҡараны. Ул ваҡытта мәктәп ҡарай нимә эшләй? Иҙән йыуа көн һайын, мейескә яға бит инде. Йәй көнө балсыҡ баҫып, мәктәптең тирә-яғын һылай, йәй буйына баҡсаһына һыу һибә, шунан 9 тонна йәй көнө 1-2 төндә ташый. Иртәнге сәғәт 5-тә беҙ ҙә әней менән бергә торабыҙ, мейескә яғабыҙ. Мына шул эшләрҙең бөтәһен дә беҙ эшләнек. Әсәйем көн һайын иҙән йыуғас, әсәй урынына мин барам, иҙән йыуам. Үҙем 1-нсе, 2-нсе, 3-нсе класта уҡыйым бит инде, башланғыс класта. Хәҙер тиҙ генә барып иҙәннәрҙе йыуам, һыуларын алмаштырам, гөлләргә һыу һалам да. Хәҙер беҙҙең мәктәп элекке теге мәсет. Шуның мулланың ултыра торған ере, әнә уҡытыусы склад итеп эшләп алған. Аның эсенә керһәң, анда ниндәй генә китап, ниндәй генә гәзит юҡ. Мин бит инде иҙәннәрҙе тиҙ генә йыуам да, шуның эсенә керәм дә, рәхәтләнеп китап уҡыйым. Әнә әйтә, нишләп шул хәтлем иҙән оҙаҡ йыуаһың, нәмә эшләйһең анда ти. Ә мин дә рәхәтләнеп гәзит уҡыйым. Шул шанһың, шунан да бәлкем булғандыр инде. Мына уҡытыусының гәзиттәре күп, китаплары күп тип. Шанһың уҡытыусының өйөнә бара торғайным мин, өйөнә. Аның 5 балаһы. Шул уҡытыусы бер ғайра китте һине, ауыл ерендә бит инде теге Ермолаевкаға баралар, совещаниеға тип. Шунда ул минең әнейҙе ҡалдырып китә. Әней беҙҙең хәҙер балаларҙы ҡалдыра ла, теге Нәйлә апаның өйөнә бара йоҡларға. Беҙ өйҙә ҡалмайбыҙ, әнейгә эйәреп, шул уҡытыусының өйөнә барабыҙ ҙа, иҙәндә теҙелешеп, унлаған бала йоҡлайбыҙ. Ә мин инде рәхәтләнеп анда теге Нәйлә апаның шул Ағиҙел төрлө журналдарын уҡыйым бит инде. Бәлкем шул йоғонто яһағандыр тим уҡытыусы булырға. Уҡытыусы иң ҡатмарлы, иң ауыр һөнәрҙәрҙең береһе. Балаларҙы уҡытыу өсөн белемле, киң эрудициялы, түҙемле, эшһөйәр һәм яҡшы психолог та булыу мөһим. Был сифаттарҙың барыһы ла беҙҙең геройыбыҙға хас. Күп балалы ғаиләлә тыуған ҡыҙ бала саҡтан эшкә өйрәнеп үҫә. Уның атаһы Ғәйзулла Сәғит улы балта оҫтаһы ла, умартасы ла була, баҡса үҫтерә. Бынан бигерәк ул ауылда билдәле гармунсы була. Әсәһе Рәхимә Дилмәт ҡыҙы хәстәрлекле, оҫта хужабикә була. Шулай итеп ата-әсәһенән күреп Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы ла эшһөйәр һәм үҙ һөнәрендә ҙур уңыштарға өлгәшкән. Уҡытыусы иң тәүҙә уҡытыусыға кәрәк һалҡын ҡанлы булыу, ғәҙел булыу. Һәм ул булырға тейеш түҙемле. Һәм бөтә балаларға ла бер тигеҙ ҡарарға тейеш. Уҡытыусы эше ул дәрес үткәреп, уҡыусыларға билдәләр генә ҡуйыу менән сикләнмәй, ти тәжрибәле педагог. Был көн һайынлыҡ, бөртөкләп алып барылған күләмле эш. Дәрес алып барыуҙан тыш уҡытыусы тәрбиәүи эш алып бара, эҙләнә. Һәр ваҡыт үҙенең белемен камиллаштырыу өҫтөндә эшләй. Һәм әлбиттә, яңы табыштарына таянып фәнни хеҙмәттәр яҙа. Уҡыусыларына белемдәрен киңәйтергә ярҙам итә. Тик ошо ваҡытта ғына бар эш үҙ ыңғай һөҙөмтәләрен бирә, ти Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы. Һәм уҡыусылар төрлө кимәлдәге конкурс, олимпиадаларҙа еңеүҙәр яулай. Мәктәпте тамамлағас, юғары уҡыу йорттарына уҡырға инә. Артабан абруйлы һөнәрҙәр һайлайҙар. Йылдар үтеү менән уҡыусылар тыуған төйәгебеҙҙең төрлө өлкәләрендә намыҫлы хеҙмәт итә, ти әңгәмәсебеҙ. Улар араһында сәйәсмәндәр ҙә, хәбәрселәр ҙә, уҡытыусылар ҙа, табиптар ҙа байтаҡ. Ә иң мөһиме, улар барыһы ла тормошта үҙ юлын тапҡан, һәм уларҙың уңыштарында уҡытыусының да өлөшө ҙур. Тимәк, ул белем биреүҙән тыш, балаларға үҙҙәренә ышанырға ярҙам иткән. Беҙҙең предмет буйынса төрлө конкурстар, конференциялар үтә торғайны. Һәм беҙ шунда бара торғайныҡ, эштәребеҙҙе баҫтыра торғайныҡ. Мынанда, мына минең мынанда китаптар бар. Мына шунда улар бөтәһе лә баҫылғандар, эштәр. Быныһы вот уҡыусыларҙы рухи әхлаҡи тәрбиәләүҙә Башҡортостан халыҡтары мәҙәниәтенең роле тигән эш. Шунан балалар менән төрлө фәнни эштәрҙә эшләнеп бит инде, вот республика Кейекбай уҡыуҙары, балаларҙың эштәре ошонда сығыш яһаған. Бында беҙ йыл һайын бара торғайныҡ, йыл һайын. Әле ул нишләптер һүнеп ҡалды ул конкурстар. Һәм тағы ла беҙҙең Башҡортостан мәҙәниәте уҡытыусыларына арнап күп конкурстар булды инде. Мына тере шишмәләр Баязит Бикбайҙың 100 йыллығына арнап беҙҙең фәнни ғәмәли конференциялар булды. Шунда беҙ уҡытыусылар үҙҙәренең эш тәжрибәһен уртаҡлашып, беҙ эштәр ебәргәйнек. Шунда мына бит инде билдәләп үтте беҙҙең Көйөргәҙе районы. Ошо мынейҙә Баязит Бикбайҙың тыуған ерендә. Шунда бик матур ни булды кисә, һәм еңеүселәрҙе шунда саҡырып беҙгә Мәғариф министрлығы почет грамотаһы тапшырҙы инде. Мына беҙ хәҙер Бөйөк Еңеүҙең 65 йыллығы байрам иттек бит инде, бөтә илебеҙ менән бергә, республика менән бергә. Шул ваҡытта мин балаларға әйттем, һеҙҙең бит һуғыш тураһында һеҙҙең өләсәйләрегеҙ, олатайҙарығыҙ ҡатнашҡан, улар тыл ветерандары ла, бөтә һуғыш бит ул тыл ветерандары ярҙамында ла, әйтәм, беҙ еңеүгә өлгәшкәнбеҙ. Әйҙәгеҙ, өләсәйҙәрегеҙ, олатайҙарығыҙ иҫән саҡта, әсәйҙәрегеҙҙең иҫендә булған саҡта һеҙ бөтәһен дә йыйып алып килегеҙ тип эш ҡушҡайным. Балалар алып килделәр, һәм беҙ мына Бөйөк Еңеүгә 65 йыл тигән һуғыш ғаиләм тарихында тигән балалар менән ошондай ни сығарҙыҡ мына китап. Шулай итеп, эш дәрес үткәреү менән генә сикләнмәй. Ә бит 45 минут эсендә баланың иғтибарын яулап, уны ҡыҙыҡһындырып, уҡыуға дәртләндереү үҙе лә уҡытыусынан ҙур оҫталыҡ талап итә. Мына дәрес уҡытаһың, ул ябай ғына ул. Һәм дәфтәр тикшерәһең. Ә бит уҡытыусының эше ул ғына түгел. Уҡытыусы, әгәр ҙә ул мына дәреслектә бит инде ул 5 кенә проценты үтелә. Нейҙең үтелә торған теманың. Ә балаларға тәрәнәйтеп өйрәнер өсөн фәнни эҙләнеү эштәренә балаларҙы йәлеп итергә кәрәк. Бала үҙе эҙләнә, уның менән балалар менән бергә үҙең дә эҙләнәһең. Шунан республикала сығыш яһайһың, баланың күңеле үҫә бит инде, теге республикалағы иптәштәре менән аралашалар. Шунан улар Рәсәй күләменә лә сығалар, халыҡ ара конкурсҡа ла сығалар. Рәсәй күләмендә әлбиттә бөтә эштәр рус телендә бара. Беҙ башҡорт теле уҡытыусы булһаҡ та русса эшләйбеҙ, яҙабыҙ. Һәм халыҡ ара конкурстарға ла сығабыҙ. Мына 2 йыл рәттән халыҡ ара конкурстарға беҙ эштәрҙе башҡортсала ебәрҙек. Аллаға шөкөр, тикшергәндәр, анализланылар. Хатта болгар теленән беҙ болгар халыҡ әкиәттәрен башҡорт теленә тәржемә иттек. Бер ҡыйынлығы ла юҡ икән, рус ни һүҙҙәре һымаҡ аңлашылып тора. Шуның һәм шул эшебеҙ менән беҙ Сейфутдинова Илнара халыҡ ара конкурста былтыр беренсе урын алғайны. Өфөгә саҡырып, бүләкләнеләр беҙҙең балаларҙы. Балалар талантлы, эшләргә генә кәрәк. Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы бала саҡтан республика гәзит журналдарына тормоштан алынған ҡыҙыҡлы хикәйәләрен яҙа. Был тәжрибә уға әлеге көндә лә бик кәрәгә. Шулай бер нисә йыл рәттән гимназияла Рухи мираҫ йәш хәбәрселәр түңәрәге эшләп килә. Балалар бында мәҡәләләр яҙырға өйрәнә, радио тапшырыуҙар алып бара. Түңәрәктең маҡсаты уҡыусылар араһында әҙәби ижадҡа һәләтле балаларҙы үҫтереү. Уҡыусыларҙың үҙ ҡулдары менән яҙған әҫәрҙәре һәм мәҡәләләре урындағы һәм республика матбуғаттарында баҫтырылып бара. Ағымдағы йыл түңәрәк яңы йүнәлештә эш башлай. Ул да булһа урындағы телевидениела башҡорт телендә йәштәр программаһын алып барыу. Йәш журналисттар үҙҙәрен видеокамера алдында тоторға, дикторлыҡ оҫталығына өйрәнә. Яңы программаға әҙерләнеү алдынан түңәрәктә шөғөлләнеүселәр алдағы сығарылышты яңынан ултырып ҡарай, хаталарҙы тикшерә. Тик бынан һуң ғына етәксе уларға яңы эш бирә. Материалды ҡыҙҙар һәм егеттәр интернет аша ғына түгел, ә архив журналдарҙан, гәзит баҫмаларынан эҙләп әҙерләй. Шулай итеп уҡыусылар тәүге аҙымдарын яһай, ә пландар ҙур, ти Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы. Рус телендә балалар телестудияһы бара ине бит инде, Ариста, беҙ аны ҡарай инек. Һәм хәҙер шунда беҙҙең башҡорт балалары башҡорт телендә тапшырыу алып бара. Әле беренсе тапшырыу сыҡты. Балаларға ҡыҙыҡһына, балалар баҫтырып йөрөй арттан: «Апа, миңә материалдар бирегеҙ, апа, мин шуны эҙләнем», — тип. Шулай итеп, үҙ эш юлында төрлө дәүерҙәр үтеп, ҙур тәжрибә туплай Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы. Ул бер тигеҙ уңышлы итеп уҡытыусы эшен дә алып бара, шул уҡ ваҡытта тәрбиәсе лә, психолог та, мәҙәниәт белгесе лә, тарихсы ла, яҙыусы ла һәм журналист та. Уҡыусылар уны ярата, хеҙмәттәштәре хөрмәт итә. Эштә проблемалар ҙа юҡ түгел, ти уҡытыусы. Мәҫәлән, бөгөн башҡорт телен өйрәнеүҙә иң ҙур ҡатмарлыҡ ул ғаиләлә туған телдә аралашмау, тип билдәләй Әлфиә ханым. Башҡорт теле проблемаһы, мына ҡала башҡорттары бар бит инде, ауыл балалары бар бит инде. Ул беҙҙең мына ошо гимназияла бигерәк тә ныҡ күренә. Сөнки беҙҙә мына башҡорт теле уҡытыла, беҙгә бит ул башҡортса ни төрлөсә белгән балалар килә. Әгәр ҙә әйтһәк, мына Ырымбурҙан киләләр, урыҫ балалары килә, улар башҡортса аңламайҙар ҙа. Шуның башҡортса әҙ генә аңлаған балалар беҙгә килә. Башҡортса һыу һымаҡ һөйләшкән ауыл балалары килә. Мына өс төрлө группа бит. Шулай булғастан һәм бөгөнгө көндә ни, мына нәмәһе ҡыйын, ата-әсәләр үҙҙәре лә башҡортса һөйләшмәй, ҡала башҡорттары, беҙҙә бит яртыһы ҡала башҡорттары уҡый бында. Ата-әсәләр үҙҙәре һөйләшмәйҙер тип уйлайым, сөнки балаларға һөйләшә башлаһаң, әйтә башлаһаң, күп һүҙҙәрҙе аңламайҙар. Шулай булғастан русса ла әйтәһең, мына шул һүҙҙең мәғәнәһе шулай бит ул тип. Ә инде башҡорт мәҙәниәте уҡытыусыһы булараҡ этнографик һүҙлек тигән ни бар, һүҙлек. Мына шунда боронғо башҡорт һүҙҙәре бар. Уны миңә Тәлғәт Ғиндулла улы бүләк иткәйне, уға рәхмәт инде. Беҙ бит аның менән бергә уҡыныҡ институтта. Бер группала, бер подгруппала. Гел һәр ваҡытта ла шул китаптан ҡарап балаларға аңлатам инде. Ә былай ни? Балалар үҙҙәре лә уҡытты һинән әйтәләр, апа, ҡалай ҡыҙыҡ һүҙҙәр бар ул тип. Йолаларҙы ҡыҙыҡһынып өйрәнәләр. Мына мин үҙем, беҙ башҡорт мәктәбендә уҡыһаҡ та, беҙҙә бит башҡорт мәҙәниәте тигән предмет булманы. Мына мин хәҙер үҙем ошонда уҡыта башланым бит инде. Хәҙер үҙемдең өс ҡыҙым да ошонда уҡыны бит инде. Мин хатта шатлана торғайным. Өйҙә бит инде балаларға шулай аҡыллы бул, шул эште эшлә, элек шулай булған, ата-әсәләр андай йола ярамай тип өйрәтеп ултырырға ваҡыт юҡ бит инде ул өйҙә. Ә мында мин дәрес ваҡытында хотя бы аҙнаһына бер тапҡыр үҙемдең балаларыма мына шулай итеп аҡыл өйрәтеп ултырыуыма хатта ни итә торғайным, рәхмәт әйтә торғайным. Хоҙайға, Аллаға шөкөр әйтәм, ошо предмет кергән тип. Балалар ҙа ҡыҙыҡһына торғайны. Һәм үҙем дә ошо предметты уҡыттым. Беҙ бит инде ул предметтың уҡытыусыһы булып сыҡманыҡ. Беҙҙең бит теге квалификацияны күтәреү курстарына ғына бара торғайныҡ бит инде. Ә мин диплом буйынса бит башҡорт теле уҡытыусыһы, әҙәбиәте уҡытыусыһы. Шулай итеп, ни, үҙем дә бик күп әйберҙәр белдем. Шулай итеп, уҡытыусыға йөрәк йылыһын мәктәптә уҡыған бигерәк тә сит ҡала һәм райондарҙан килгән уҡыусыларға бүлеүҙән тыш, үҙ балаларына ла еткерергә кәрәк була. Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы өс ҡыҙ үҫтерә. Бөгөн барыһы ла инде үҫеп, тормошта үҙ юлын тапҡан. Әсәй кеше өсөн улар ҙур ҡыуаныс та, ғорурлыҡ та. Өлкән Ләйсән Өфө ҡалаһында юрист булып эшләй. Уртансы Гүзәл медицина институтын тамамлап, Күмертау ҡалаһында стоматолог булып эшләй. Кесе Айгөл сит илдә. Бер баламда уҡытыусы булманы. Улар әйттеләр, беҙ уҡытыусы булмайбыҙ, сөнки һин ҡайтһаң, дәфтәр, хәҙер компьютер сыҡты бит инде, уҡытыусы булмай тип улар үҙҙәре әйттеләр. Ә мына бәләкәй ҡыҙым, ошо ул бит инде Айгөл балалар баҡсаһына йөрөнө бит инде. Айгөл балалар баҡсаһына йөрөнө. Шунан һуң беҙҙең нейҙә 11-нсе мәктәптә башҡорт классы асылды. Мәрйәм апалар уҡытты. Шунан һуң хәҙер мин аны алдым, 7-нсе класҡа ошонда алдым. Башҡортса ошонда уҡырға алдым. Шунан һуң ул миңә әйтә торғайны. Сөнки ул теге Һылыуҡай конкурсында ҡатнашты бит инде. Мине ти ныҡлап башҡортса әнә өйрәтмәгәнһең тип үпкәләй торғайны. Әйтәм, мин һине нисек бар шулай өйрәттем. Башҡорт теле барыбер нығыраҡ кәрәк тип әйтә торғайны. Шул хәҙер 9-ҙы ошонда бөттө бит инде. Шунан 7-нсе класста үҙе иланы. Мине ти һүрәт төшөрөргә яратам, мине ти мына художественный мәктәп бар бит инде, шунда бир ти, ахырҙа етәкләп апарҙым. Шуны уҡып бөттө лә, тырышып 5-кә генә, хәҙер 9-ҙы бөткәс, үҙе нигә барҙы? Педколледжға барып, икенсе һанны Өфөлә шуны тамамланы. Һәм шул аҙаҡҡы курста уҡыған саҡта ул Һылыуҡай конкурсында йөрөгәстән теге төрлө ниләрҙә ҡатнаша бит инде, модала күрһәтәләр, башҡорт модаларын күрһәтәләр, төрлө сит илдең делегацияларын ҡаршы алалар бит инде. Хәҙер был бер ваҡыт ятып, нитеп инде мына бөтөн иғтибарын уҡырға биреп, оят булмаһын, мин хәҙер уҡырға китәм сит илгә тип, яҡшы оценка алам тип, бөтә дүрттәрен бишкә терәтеп, үҙ алып бер йыл француз телен өйрәнеп, үҙ алып өйрәнеп, хәҙер ней. Шул рәсем буйынса китте лә барҙы, инде һүрәт төшөрөү буйынса. Әлеге көндә Францияла институтын бөттө, дизайнер буйынса. Мына ошо рекламаларҙа эшләй ул, шуның кинолар ҙа төшөрәләр. Ә хәҙер магистратураһында уҡый йөрөй. Мына Аллаға шөкөр, быйыл диплом ала. Эйе, башҡорт телен һыу һымаҡ белә, икәүләп скайп аша аралашабыҙ. Башҡортса һөйләшә, русса ла һөйләшә, башҡортса ла һөйләшә, бер һүҙҙе лә французса ҡушмай, Аллаға шөкөр. Ни, өс телде лә белә, үҙе әйтә инде, әнәй һин дә өйрән, ти. Ул мине саҡырҙы, беҙ 2013 йылда ҙур ҡыҙым менән Францияға барып ҡайттыҡ. Рәхәтләнеп башҡортса һөйләшеп йөрөнөк. Һәм шунда Францияла бер ай булдыҡ, рәхәтләнеп ҡыҙлары менән башҡортса һөйләшеп йөрөнөм. Ни, унда сөнки һәр кем бер кибетә килгән милләт үҙ телендә һөйләшә. Анда теге ер шарындағы нисә милләтте күрәм тиһәң, ана шул Эйфелевой башня тиләр бит әле. Шунда барһаң һәм Лувр музейына барһаң, шунда бөтә ер шарының милләттәре йөрөй. Оло, намыҫлы тормош юлын үткән Әлфиә Ғәйзулла ҡыҙы. Эш ҡаҙаныштары уның намыҫлы баһаланған, тиҫтәләгән фәнни ғәмәли эштәре маҡтау грамоталары һәм рәхмәт хаттары менән билдәләнгән уның. 2009 йылда Әлфиә Рәжәпова мәғариф отличнигы тигән маҡтаулы исемгә лайыҡ була. Үткәндәргә байҡау яһап, ул тормош ауыр булды тип яҙмышына зарланмай. Һәр кемдең бәхете үҙ ҡулында, ти ул. Бәхет ул кешенең үҙенең ҡулындалыр ул. Кеше әйтә бит, яҙмыш маңғайыңа яҙылған яҙмыш тип. Мин уйлайым, яҙмыш кешенең үҙ ҡулындалыр ул тип. Кеше үҙ бәхетен кирбестән һалған теге өй һалалар бит, берәрләп. Кеше үҙенең эше менән, көндәлек эше менән үҙенең тормошон, үҙенең яҙмышын үҙе төҙөйҙөр тип уйлайым мин. Ә яҙмышҡа ғына һылтанып ултырыу ул дөрөҫ түгелдер ул. Балаларыма ла шулай тип әйтәм мин. Яҙмыш, бәхетегеҙ һеҙҙең үҙегеҙҙең ҡулығыҙҙа. Эшләгеҙ, һәр ваҡытта ла тырышып эшләгеҙ. Эшегеҙҙә йыбанмағыҙ, һуңламағыҙ, ғәҙел йәшәгеҙ тип өйрәтәм инде. Үҙемдең балаларға һәм гимназияла уҡыған балаларға үҙебеҙҙең.